Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang kito hormati tentunyo para pemuka-pemuka masyarakat Lapau Tarang, angku-angku, niniak mamak, imam khatib. Selanjutnya yang kita hormati para pengurus pembangunan Masjid Syuhada Lapau Tarang. Selanjutnya kita hormati Karang Taruna atau Ketua Pemuda yang mengangkat acara ini dalam sekali sebulan. Lah barakali mah ketua tadi duduak. Ketua di balakang. Sekali bara, Pak? Perdana bara, Pak? Oh. Perdana berarti ambo partamo kali untuk acara sakali sabulan. Mari, Bapak Ibu, berdoa kita kepada Allah, semoga acara ini bisa sukses satiok bulannyo. Amin ya rabbal. Tapi pertanda baik ado, Pak. Semenjak zuhur tadi, Kota Pariaman diguyur hujan, Pak. Ambo jo lah baoto, Pak, basah jo deh, Pak. Iya, di Sungai Limau tu tadi, Pak, antri ndak bisa lewat. Ibu ambo, induak, Ibu War tu guru ambo, Pak, Pak, Ibu. Waktu di MTsN Tiku, ibu tu guru ambo. Amaknyo juo guru ambo. Ayahnyo Pak Agus Salim juo guru ambo. Ah, suaminyo yo indak guru ambo. Jadi, tadi di Sungai Limau tu, Pak, banjir, jadi kami agak payah manyabarang tadi. Tapi alhamdulillah, dengan izin Allah, walaupun hujan salabek tu, Pak, kito di Agam, kito di Lapau Talang, di Masjid Syuhada khususnyo, bisa hadir dan ramai. Tapi hari ini, Pak, banyak musajik ambo caliak, Pak, baru di siko, baru yang ibu-ibunyo saketek, Pak. Oh iyo, agak heran lo ambo, Pak. Mano-mano ambo masuak, Pak, baiak di kampuang awak di Agam, baiak di Pariaman, Payokumbuah, Pasaman Barat, ka Pakanbaru, Medan, sampai ka Malaysia, yang banyak tu padusi, Pak. Tapi musajik Syuhada ndak, urang padusinyo ndak ado. Eh? Nyo pemuda tu ndak ado pemudinyo dak. Ha, kok ndak ado pemudi, tigo men nyo. Ha, tu tigo men tu, tigo men, siko tigo men tu. Kalau malam tadi ambo di Padang, tigo C. Kalau kini kito di Agam, tigo men. Kalau malam bisuak ambo di Pariaman, tigo J. Oke, pertama sekali, bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak yang hadir, walaupun yang di jalan, yang di rumah, yang di media sosial, di mana saja Anda berada, malam hari ini, Masjid Syuhada, masyarakat generasi muda Lapau Talang maadokan wirid perdana, insya Allah akan dilaksanakan sabulan sakali, ya, insya Allah. Partamo, kito basyukur kapado Allah. Salanjutnyo, kito barsalawat kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Lagi, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah, pandahuluan kato, kito cukupkan sadamikian. Biasonyo dah di Lapau Talang ko, talok mangaji laki jam 10 dah. Laki 10.30, talok juo. Laki jam 11, talok. Laki jam 12, talok. Ah, di ambo indak dah. Iyo, bia men lah urang siko laki jam 12, Pak Ji, ambo pulang beko ka Pariaman lai. Oke, kini kito ndak pakai jam doh, Pak. Kalau pakai jam tu bantuak bakontrak, tuanku bantuaknyo. Cuma sampai sudah. Ah, kaji wak tuanku. Maaf, apak-apak, ibu-ibu, ambo caliak-caliak dunsanak ambo di Lapau Talang ko. Kalau iko bantuak e, Pak, awak nan tingga Patalang, iko dunsanak ambo sadonyo. Kalau ambo caliak-caliak, Pak, ndak ka lamo gai iduik lai, Pak. Ancak taruih tarang je lai. Pak Haji lah bara umua kini, Pak? 28 bara? 58. 5 tahun lai tu je, Pak. 5 tahun lai cukuik 63, Pak. Sunnah Rasulullah. Kok lai cukuik dah tu nyo, ndak lai bisa ambo jamin tu dah, Pak. Kalau lai cukuik 5 tahun lai, 63 umua, Pak. Kalau awak yo lamo lai, Pak, dah. Dah mudo, dah urang mudo dari 45. Alah 53 lo. Antuk e mudo 53 lo, boy. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kato Allah, apabilo tibo ajal, bilo tibo wakatu mati, sadatiak ndak bisa mintak lambek dunsanak. Sadatiak juo lo ndak bisa mintak capek. Sadatiak ndak bisa dicapekan, sadatiak ndak lo bisa dilambekan. Artinya apa? Artinya dunsanak kito wajib siap kapan saja. Bilo men. Tahu dek Pak bilo men? Kalau babasuah ngaji, Pak, iyo, ne minum lah, Pak Ustaz, aia men adonyo. Diminumnyo tu nyo, Pak, walaupun aia men bana diminum je. Ambo 3 tahun tingga Bosong, Pak. Di Simpang Tigo Lubuak Basuang tu ambo sekolah dulu, Pak. Ambo murid terakhir Doktorandes Putra Utama. Ndak ado urang siko nan ndak tahu dengan Pak U dah, Pak. Tahu me urang siko jo Pak U sadolah. Yakin ambo tu. Tadi ambo salat Isya di Masjid Hikmah tu, Pak. Ambo sumbayang Isya di situ tadi. Ibu ma-WA juo lah, di rumah, dipoto, kirimnyo video siko bagai, ambo di Simpang Tigo. Ambo salat Isya situ, pas ambo sekolah di Simpang Tigo tu lah, itu musajik tu musajik Inpres tu, Pak. Musajik Presiden Soeharto. Waktu zaman dulu, model tu musajik ma jo, Pekanbaru, Jambi, Jakarta, Medan, Dumai, di ma jo musajik tu yang tahun 98 dibuek tu, 1978 tu, itu model sajo, Pak. Itu lo gadang. Ambo dulu lah duo kali ka diundang ka situ, Pak, yo. Ah, siko ambo lah duo kali lo, tapi sakali dulu wakatu anak SMP tu pun dah. Ado anak SMP, Pak, dibuek, ah, di siko dibuek acara. Ah, kini sakali lai. Nah, ulang liek Bapak Ibu yang berhormati. 3 tahun ambo sekolah di Lubuak Basuang, ambo jo urang Agam. Ambo kelahiran Manggopoh, anak Aia Dadok. Sekolah MTsN Tiku, dilanjutkan Madrasah Aliyah Swasta Simpang Tiga, dilanjutkan di Imam Bonjol sahari. Ambo sahari di IN je, Pak. Ambo murid terhebat untuk IN, Pak. Sahari sajo ambo kuliahnyo, Pak, langsuang baranti. Iya. Iya, nan di Imam Bonjol. Akhirnyo ambo menamatkan di pondok Tuan Syekh Burhanuddin Al Muhajirin, Kota Pariaman. Ah, itu di pendidikan ambo. Nan ambo urang Agam, tapi bahaso ambo bahaso Piaman, karano ambo tingga di Kota Pariaman, Bapak Ibu yang berhormati. Kini kito kaji khusus. Mati tidak asing bagi kita. Takuik ndak takuik, mau amuah ndak amuah, suko ndak suko, mati pasti tibo. Salamo ko awak mangaji, Bapak Ibu, alah pernah ustaz manunjuakan ka awak bilo awak mati? Maso awak ka mati lai tahu awak? Oi, ibu-ibu, apak-apak, maso awak ka mati lai awak tahu? Oi, urang, awak ka mati lai tahu awak? Tapi bilo awak mati lai tahu awak? Ah, kini awak kaji, Pak. Agak lain lo kaji ko, bilo awak mati, Pak. Ah, carito. Kok ndak siang, malam, tu lah tahu juo urang tu nyo. Kok ndak Salasa, Rabaah, ndak Rabaah, Kamih, ndak Kamih, Jumaik tu ko. Ndak Jumaik, Sabtu, ndak Sabtu, Minggu, tahu ni urang sado, Pak. Nah, itu maksudnyo, Pak. Kiro bilo kito manajemen, kito manage dengan baik, kito caliak, kito pareso dengan baik. Ini ndak maleset, Pak. Sadatiak juo ndak maleset, Pak. Contoh, apak ko dicontohan, nah. Kan tantu dek apak punyo lah, ado baju ungu, Pak. Apak ndak duda doh, Pak? Cubo kok ungu baju, Pak. Ah, jan sagalo urang ungu, ndak. Apak umua apak lah 60, 55. 53, samo jo umua Uda. Uda lah barubah, apak ko anu, apak lah, lah, yo. Kalau 53 umua apak ko dunsanak ambo, yo, atau mamak kito, kan. Kalau lah 53 umuanyo, andai kato umuanyo 100, tingga 47 lai, Pak. 100, umua apak ko 100. Dipakai 53, tingga 47. 47 tu kito etong lah elok, Pak. Tahun, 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 46 tahun dari 47. Bara tahun tingga lai sanak? Ndak ado, kalai bara awak dulu ko sekolah. Amuah kalai 2 SD lah jadi anak daro, sete. Umua apak ko 100 tahun, lah dipakai 53, tingga 47. Kito etong, tahun, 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 46, bara tingga lai? Satahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan, minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu, hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Tu cameh, Pak. Cameh sakali nyo. Awak mates nyo. Yo, sajam tingga lai, baa ndak ka cameh tu dah. Sajam. Minik, nik, nik, 59 minik, bara tingga lai? Tambah cameh. Saminik, tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai, Bapak Ibu, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, neraka menunggu anda. Tu mangko acok mau mangecek, Bapak Ibu, jan sumarang mati se, je, men. Kadang-kadang urang mati nyo mati pulo dek, Pak. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, bawirid indak, muasato, baco Quran indak ado, salawat pamaleh, basadakah 2000 talok sajo, Pak. Lalu kotak, 2000 sadakahnyo, akan masuak sarugo lo rencana itu. Ndak masuak di aka, men karajo. Awak kan logika je, Pak. Awak samo-samo urang Agam je, Pak. Kito samo-samo babupati KWR, Pak. Bisuak ambo acara ado di Maninjau, Pak, jam 10 pagi bisuak. Pelatakan batu pertama tahfiz tu dihadiri bisuak bupati dan wakil bupati. Mungkin wakil bupati hadir bisuak tu. Kito samo urang Agam, Pak. Kito samo tanah aia wak Agam. Ambo darah ambo lahia di Agam. Simbol Agam ko, Pak. Sadunia ne, Pak, nan basimbol harimau campo, Pak. Urang Agam ko, Pak. Harimau. Kalau, tapi ini harimau tu lah latiah, yo, Pak. Kalau masuak awak bunda dari anu, Bu War, Bu, masuak awak dari Pariaman, tibo imau tu manuang je model tu. Alo gaya imau, eh. Iyo, Pak. Oh, tapi harimau, bisuak ko tu, tapi dia bupati, tuka tu ku imau tu, Pak. Nan model, wah. Baru ko indak, imau tu seksi gaya. Mamanuang je imau, eh. Ambo aco tu, Pak. Ambo tingga di Pariaman, asa ka kampuang ambo. Ambo kelahiran anak Aia Dadok Manggopoh. Kana kira Manggopoh. Kecamatan Lubuak Basuang. Samo awak, Pak, satu kecamatan awak, kantua camat urang Lubuak Basuang ko talatak di Manggopoh, Balai Satu, Pak. Nah, kito samo-samo sakecamatan, kito samo-samo urang Agam, cuma yo sayang harimau e agak latiah kini lah. Sudah ko dituka harimau agak manakuik lah sakini. Ko ndak santai je harimau tu, harimau lalok. Tapi jadilah. Oke lah. Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak di mana saja Anda berada. Nah, jadi kaji kini tu ko, kalau lah yakin urang Simpang Tigo, urang Kapau Talang, kalau yakin masyarakat Masajik Syuhada, lah yakin kito, pabilo kito pasti akan mati, kalau kito yakin, sabananyo mangaji ko murah nyo, Pak. Amuah jo ka masajik urang ko sadonyo ko, Pak. Tapi saraiknyo, Pak, takana dinyo masonyo ka mati, Pak. Ko maoh-maoh je dunsanak, kini kan banyak urang nan lah lupo. Katonyo ka iduik jo salamaik. Katonyo kok banyak pitih bahagia. Katonyo kok tinggi pangkek bahagia. Kecek kok cantik, cek bahagia. Rupanya tidak. Samakin banyak pitih lo, samakin sibuk dan repot dan susah iduiknyo, Pak. Samakin kayo, samakin payah. Samakin tinggi pangkek, samakin payah. Caliak Sambo. Sambo takana, Pak. Paja ma paja. Siang-siang je kajo, eh. Kalau urang media kan ndak Sambo namonyo, PS, FS, FR, FC, FS, Ferdy Sambo. Bintang duo, antah bintang tigo, ndak tahu awak. Ah, lah tigo bintang. Duo jo baru. Malam bilo baso, eh, kok lah lanjut lah baranti, gaek ribo lo macam ni. Bini ancak lai je lah baranti. Aduh. Nah, ini bantuak eh, Pak. Tapi oke lah, ini antah Islam antah indak, ndak tahu ambo dah, Pak. Antah Kristen kan, ya kan? Tapi kalau orang Islam, kironyo lah diprediksi, Pak. Lah dipareso-pareso bana, kironyo lah banyak pitih, ndak bahagia. Artinya, kekayaan ndak bisa membahagiakan manusia. Pangkek ndak bisa membahagiakan kita. Gagah dan ganteng, cantik dan rupawan tidak bisa membahagiakan manusia. Nah, jadi apo nan bisa mambahagiakan awak, Tuanku? Itu tanyo dek, Pak. Urang di dunia bakaja-kaja, Pak, bacakak, bapacu, sagalo macam. Ah, tujuannyo pitih. Ah, tujuannyo pangkek. Lah dapek pitih, lah dapek pangkek, indak ado tacapai dek Pak nan dimukasuik. Tando a tu, tando dunia ini tidak bisa membahagiakan manusia. Nah, jawabannya malam hari ini, apo yang membuat manusia itu tenang? Apo yang membuat manusia itu bahagia? Apo yang membuat manusia itu bisa mencapai standaritas hidup dunia akhirat, Tuanku? Jawabannya Quran. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Kecek Allah, ingeklah bahwa manyabuik Allah, mengingat Allah, berzikir kepada Allah mampu mananangkan jiwa, manyajuakkan batin, Pak. Kiroe bilo Allah, ambo lah taragak, Pak. Dulu, maaf sakik ambo ketek-ketek, Pak, takana dek ambo yo. Lalu wak masajik, Pak. Sajik Pang Tigo tu lo, Pak. Sajik ko bagai. Dulu, dulu, kini ndak tahu ambo lai. Ambo lah lamo-lamo ndak lalu siko pagrib. Sudah solat tu, Pak, masih ingek di talingo ambo ko, Pak. Anu dibaco urang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Lah sanang bana, lah betul, lah rancak, lah disosialisasikan dulu dek urang ulama-ulama dulu. Kini, Bapak Ibu, iko lah dibuang oleh masyarakat banyak. Sudah sumbayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," hanyo lari, eh. Kadang-kadang imam itu lai mancaliak ka balakang, mangunyah duo kalinyo. Mandaguik jo, Pak, duo kali, Pak. Mandaguik duo kali, caliak, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Apo paliang imam itu ka balakang, ado caliak imam tu. Mandaguik duo kali. Kok jaleh lo minun mode ko ndak baa lo doh. Sudah mandaguiknyo lari lai. Ndak mode itu doh, Pak. Kalau nan diajakkan dek tuo-tuo ko, mamak-mamak ambo ko dulu, ah, dulu pado ambo lagi ko, ah, takana dek tu. Sudah sumbayang tu baco astagfirullahalazim, baco istighfar, subhanallah 33 kali. Iyo ndak ibu nan tuo di balakang? Iyo baco subhanallah 33 kali, Bu? Iyo an lah, Bu. Iyo kan lah. Iyo baco subhanallah 33 kali. Iyo, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar. Iyo, kini lai ado lai. Lai ado imam baco itu lai. Iyo, bana lah ko. Caliak bisuak subuah bae. Pimpin, wahai imam-imam masjid, pimpin masyarakat awak tu riadah. Nyo dalam Islam itu, Pak, ada riadah, ada mujahadah, ada muraqabah, ada tawajuh, dan ada zikrullah. Riadah itu apa? Riadah tu latihan. Latihan tu mambiasokan diri, terlatih, terbiasa. Contoh ibu-ibu apa-apa, kalau sumbayang subuah jam 5 biasonyo, Pak. Kalau awak lah terlatih, kalau awak lah tabiaso, Pak, tetap jo subuah tu tajago. Tanyolah ka dari imam, Pak Imam, Pak. Ko imam, Pak Imam siko, Pak? Iyo kan? Bantuak-bantuak, iyo, Pak bantuak, eh. Ambo lupo dek Pak, eh, sabulan balakang Pak nanyo ambo nak. Dulu tu SMP tu lah siko, Pak Imam siko nak. Ah, ado Apak dijago-jago urang jam 5. Tajago surang kan, ya kan? Artinyo Apak ko lah talatiah. Tapi alun tantu lai, Pak, kalau ndak siko tingga, no, alun tahu lai. Kalau tingga di masajik, ka rumah ka masajik, ah, tu lah biaso, no, Pak. Tapi cubo jo tingga jauah dari masajik. Ah, mungkin jago jam 9 pagi, Pak. Tu jan heran lah, kok ado adiak-adiak, yo, atau suami awak, nan lah biaso jago jam 9. Jan heran lo awak, nyo ndak amuah ka subuah tu doh. Nyo lah tabiaso lo, Pak. Lah tabiaso pulo nyo jago tu jam 9. Kalau ambo ndak, Pak, jam 2, jam 3, jam barapa pun ambo tibo di rumah, namun subuah ambo tetap jago. Ambo lah biaso tukang jago urang, Pak. Santri di pondok pesantren tiap pagi awak jagoan. Awak manjagoan. Kini anak-anak awak manjagoan. Kadang pulang ambo ngaji di Payakumbuah tu, Pak, kadang jam 2 ambo tibo rumah. Kadang kalamari ambo ngaji di Malalo tu, Pak, jam 1 ambo tibo rumah. Model Pasaman Barat tu, Pak, surang ngaji jam 11. 11, 12, 1, 1.30 ambo tibo rumah, Pak. Tapi tetap juo, Pak, dek lah terlatih. Tapi kadang-kadang iyo, Pak, sudah subuah tu kadang iyo ndak, dek tekor baru, Pak, iyo baru lalok 3 jam, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5. Ah, baru lalok 3 jam baru, Pak. Kadang sudah subuah tu iyo sudah zikir tu kadang iyo agak takalai lah saketek, Pak. Laki maanta anak sekolah, laki jam 7 ah. Atau beko lah sudah mandi lah, sehat bugar lah, Pak. Sudah zuhur ambo lah mulai lah mangaji baliak. Sudah asar, sudah maghrib, sudah isya. Ah, beko sudah subuah, seperti subuh itu kan ada, kalau di kantor di Kota Pariaman, Pak, itu ada kajian subuah. Subuh ini di masjid ini, subuh ini di masjid ini, subuh ini di masjid ini. Kalau awak siko ndak, kajian awak kalau nak rutin tu biasonyo di kota, di Padang, di Basuang ko, sudah maghrib sampai isya. Tapi kalau sudah maghrib sampai isya tu, Pak, waktunyo sangat singkek, Pak. Baru mulai se, baru ustaz mambaco hadis ciek, ah, urang lah salawat. Tapi kalau sudah isya ko bebas ko, Pak. Bisa awak ngaji laki 9.30 ko, Pak. Iyo. Iyo, ambo tibo siko kan 8.30 dek, Pak. Kalau 8.30, 9.30 lah sajam ambo siko tu, Pak. Ah, kalau 10.30 tu 2 jam ambo siko, Pak. Kanai duo, Pak. Iyo, kanai 2 jam, yo. Ambo ndak usah dibayar-bayar, Pak. Ambo kan di kampuang ambo mangaji ko. Eh, tongku boto bagai bia ambo lah, ambo kasih se beko. Tapi sudah ko jan diundang-undang jo lai. Astagfirullahalazim. Kadang-kadang iyo lo dek Pak Ketua, kadang-kadang ndak mangarati. Ndak jaleh awak baoto, baujan-ujan sajauah ko. Ah, itu tulak sabangkak je dek. Maaf, Pak, kalau bagarah, bagarah lo, Pak, eh. Mukasuik ambo, tapi beko walaupun bagarah, pikia jo lah beko tu, Pak. Oke, kita kembali kepada TIK baliak, Bu. Tujuan instruksi khusus awak kini adalah, yaitunyo manyiapkan diri untuk mati. Artinya, kapan sajo buliah mati, baiak di rumah, baiak di rantau, baiak di jalan, baiak di lauik, baiak di gunuang, baiak di darat, di mana saja, silahkan. Kullu nafsin zaikatul. Tapi ingek dunsanak, mati tu dituka bahaso, Pak. Mati tu bahaso awak Lubuak Basuangnyo, Pak, yaitunyo pulang kampuang. Sabananyo kalau kito ingek-ingek, Pak, indak di Lapau Talang ko kampuang awak doh, Pak. Indak di Lubuak Basuang ko kampuang awak doh, dunsanak. Indak di dunia ko kampuang awak doh, Bapak Ibu. Kampuang awak nan sabana itu adalah wabil akhirati hum yuqinun. Dan dengan hari akhirat kito yakin. Kampuang kito nan sabana itu di akhirat, dunsanak, bukan siko. Siko paliang-paliang awak iduik 80 tahun. Alah talok sajik tu, Pak. 90 tahun lah di kursi roda tu, Pak. 90, 100 tahun. Ndak tahu awak jo anak-anak lai, Pak. Lah pikun basonyo, Pak. Berarti sabanta nyo, Pak. Baa kok sabanta awak di dunia ko, Tuangku, sabab kalau lamo, Pak, ndak tamuai di dunia ko, Pak. Kini, Pak, dek, Pak, urang baranak banyak sangaik. Nak daro tiok ari jadi, nyo kalau lah jadi nak daro tu panganai baranak itu, Pak. Lah 2 tahun ndak ado baranak, urang caliak, "Oh, lain lo lai, baa ndak baranak-ranak, ndak pandai ang." Kalau samo gadang model itu, main basonyo, kecek awak ndak pandai bagai. Baganak jo laki-laki taruih, kecek awak ndak pandai padusi. Cek awak mambuek anak tu kolah. Sumbarang aja muncuang ai malatuih nyo. Nah, bara banyak urang lain tu. Nah, jadi kalau awak di dunia ini ka berpulang ka rahmatullah, artinyo kito ka pulang kampuang. Baa dunsanak, di dunia ko kampuang awak sabananyo apo di akiraik? Pikia-pikia nah lo. Di dunia ko sajo awak salamonyo ko apo ka akiraik awak? Ko nyo aluih-aluih lo bunyi. Ha, namo. Yo, aluih, aluih ko ngenek ko. Ah, ngenek, ngenek lo bunyi. Ko gadang, gadang lo bunyi. Yo, sanang lo tiap apak ko magiah tadi. Ah, namo ko, Pak? Ombek di ateh ko lah. Di dalam. Tok di dalam sajo. Kalau iko bisa di ateh dua-dua. Oke. Nah, urang yang Bapak Ibu yang menghormati. Jadilah terjawab di kito bahwa kampuang kito bukan di siko dunsanak. Ya, apak-apak nan mudo-mudo, adiak-adiak pemuda semua sekali. Banyak amai-amai, ande-ande, uni-uni, ibu-ibu dunsanak ambo, mamak-mamak ambo jugo, kito akan pulang kampuang. Kini kito sudah dulu, Pak. Kampuang awak nan sabananyo di dunia apo di akiraik? Oh, di dunia apo di akiraik? Kalau di akiraik, kito ka pulang ka akhirat. Pulang kampuang ko, Pak, urang Minang lah mambuek undang-undang, Pak. Bajalan babuah batih dak, malenggang yes, bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan di uda. Cubo caliak dunsanak, kalau pulang urang dari Jakarta, apo dibawo oleh-oleh pulang biaso lo? Dodol. Kalau pulang dari Medan, salak. Kalau pulang dari Pakanbaru, naneh. Kalau pulang dari Padang, mingkuang. Kalau pulang di dunia ka akiraik, a dibawo? Lamang apo? Olah ganjie lo urang Simpang Tigo, urang Basuang. Sia lo ustaz e majan ki uda lamang tu. Ini mati buek lamang. Lamang tu mamintuo dah. Manuju hari, ayo dibasadakah awak lamang. Lamang. Auih awak mandangan kaji, Pak. Ki lamang dibawa ka akhirat. Sia lo ustaz nan bacaramah siko manunjuak. Nyo undang-undang apo jago lai? Siang ditunjuak deh. Siang-siang ditunjuak deh. Alamak. Ah, apa tu? Nan ka dibawa ka akhirat tu amalan salihan mutakabbalan. Artinya, amal soleh yang diterima oleh Allah. Sampai hari ini, Pak, lah 50, lah 40, lah 60, lah 70 umur awak, awak alun bisa prediksi lai, Pak. Awak alun bisa tahu lai, Pak, amal yang mano nan diterima oleh Allah. Ambo yakin, Pak, tadi awak lah sumbayang Isya, sumbayang Magarib. Tapi kalau ambo tanyo, lai ditarimo dek Allah sumbayang awak tadi? Cubo jawab, sia bisa manjawab? Lai ditarimo sumbayang awak dek Allah? Ndak tahu awak surang alah tu, Bu? Baa dah, jo? Lun sampai ka ateh lai. Di jalan jo tagak, Bu, yo. Yo agak jauah mah. Ah, tu lagi ujan tu macet. Ndak bisa awak jawab dah, Pak. Kalau sah, sumbayang awak sah, puaso awak sah, haji umrah awak sah. Kalau masalah sah, bisa awak jawab, Pak. Tapi masalah ditarimo, ndak ditarimo dek Allah, ndak bisa awak caliak lah, Pak. Tapi kalau sah, lai bisa, lah sah sumbayang, bisa awak jawab dah, Pak. Lai sah sumbayang Isya awak tadi. Saraik e limo, saraiknyo limo, rukunnyo 13, saraiknyo limo. Kalau lah tasuo rukun nan 13 dan syaratnya yang lima, lah sah salat awak. Sah baru, diterima kah? Ndak tahu, Pak. Awak mandaftar, awak malamar, lah cukuik saraik awak. Lah sah lamaran awak, alah, pi diterimo ndak di urang tu? Tu ndak tahu tu dah, Pak. Tu hak prerogatif urang tukang tarimo. Rukun sambayang 13. Kalau amak-amak dulu dilagukannyo, Pak. Adapun rukun sambayang itu, yaitu 13 parakaro, paratamo niat. Tunggu dulu, Pak. Kalau awak dak itu lagu awak kini dah, Pak. Lagu Mesra Molai nan apa di muncuang, eh? Lagu Ayu Ting Ting. Tu nan viral, lagu kini viral. Ambo dak dulu pernah mandanga lagu viral ko. Lagu viral kini jo. Ferdy Sambo, tu ndak lagu tu doh. Tu berita tu. Apo ni? Alo Alo Bandung? Apo? Oh, Jodin Badingkek, Jodin Batingkek. Oh, ni ado-ado sajo ni. Kalau lagu, Bapak Ibu, urang dulu nuansa Islamnyo hebat pado Bapak. Mapaalaik sumbayang balaguan, mapanamo Nabi balaguan, 25 Rasul pilihan, namo tersebut dalam Al-Quran. Balaguan. Mulolah paratamo Nabi Allah Adam, niniak manusia kafir dan usilam. Mulolah asalnyo di Darussalam, ditampo Jibrail tanah saganggam. Kaduo Idris banyak ibadat, menjadi rasul dengan risalat. Ke langit yang ketujuh sudah berangkat, kini di sarugo badan bertempat. Urang dulu di lagu sudah, Pak. Kalau awak kini, lain lo lagu, tapi lain lo lagu awak. Lagu dunia. Kadang lagu Mesra Molai tu tak apo-apo je. Gadih palala, dikijoknyo den. Lagu dikijoknyo den. Dikijoknyo den, aden ndak namuah doh. Dikijoknyo juo baru, aden amuah je lai. Kadang-kadang ambo heran jo mancaliak masyarakat. Baa kok nan indak bermakna tu nyo suko, Pak? Tu arti dikijoknyo den tu apo makna? Makna apo? Tu lagu. Tapi kenapo masyarakat suko? Tapi cubo Quran. Caliak, Pak, kalau lagu tu sakali, duo kali, duo kali, bosan, Pak. Lah agak limo kali tadanga dek awak itu ka itu, main lagu, bosan, Pak. Tapi kalau salawat, Fatihah, Fatihah tu, Pak, satiok sumbayang jo awak baco. Tadanga taruih. Ado ndak apak-apak dan ibu-ibu nan lah bosan mandanga Fatihah? Allahu Akbar. Kabira wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ado awak nan sakik ati mandanga? Kalau ado, dulu meh lah pulang. Iyo, baco Fatihah sakik atinyo, Pak, pulang salah dulu. Salah lamo nak basajik ko lai, cak tambah doso men tu nyo. Nah, kita kembali ke persoalan kita. Kalau masalah sumbayang sah, rukunnyo dulu, Pak, dan syaratnyo. Syarat sumbayang limo. Awak dek perdana, Bapak Ibu, yo. Cubolah, syarat sumbayang nan limo ko mudahnyo, Pak. Pi banyak urang nan lah solat, banyak urang nan lah sumbayang, tapi syarat sumbayang ko dak tantu dinyo, Bu. Cubolah, bara saraik sumbayang ambo tunjuakan limo. Nan partamo, a saraiknyo. Ko palajaran kalas 1 sanawiyah ko, Pak. Ambo sanawiyah dulu diaja oleh ibu akidah akhlak dulu, ibu, amak atau bunda dek ibu warga. Namo ibu tu ndak takana, pokoknyo pakai da namo e. Kalau ambo sabuik sagan ambo kan. Tapi kalau ayah tahu ambo, Pak, Pak Agus Salim namo e. Bu Zureda atau ibu a namo ibu tu, ndak takana namo ibu tu lai. Lah maningga ibu tu kaduo, Pak. Apa lah maningga lo? Ibu lah maningga lo. Ado ciek lai Pak Sudirman tu, Bu, kepala sekolah tu. Lah maningga jo sadoalah. Ah, ingek lah, Bu, tu awak lo tu malai, Bu. Iyo, kalau maningga amak awak tu awak lo lai. Awak lo li. Siko pakai li, pakai lai urang ngecek dah. Awak lo li, awak lo lai. Awak lo li. Ha, yo, oke, awak lo li. Kalau maningga, ya awak lo maningga, amak awak, awak lo li. Ha, ko bantuak-bantuak lah ka mati, saudara. Ni, ya Allah, maaf ibu, ambo sakali-sakali kalau batalang pi ngaji gak kareh-kareh, ndak baa awak tu ndak. Kalau bangih, ambo ko bangihan buar, manga ambo diundang, eh. Bok, bok, jan diundang, apo jatuah mari lai. Kareh-kareh nah kaji tu. Lah, wai, wai. Jadi, syarat sumbayang limo tu nan partamo, barasiah daripado najis. Oke. Bisa awak tu, Tuangku. Nan kaduo, barasiah daripado hadas. Siap, Tuangku, hadas kito ndak besar padonyo. Nan katigo, manutuik aurat. Siap, Tuangku, bisa dok tu. Nan kaampek, mahadok kiblat. Siap, pandai kami, Tuangku. Nan kalimo, kenal dengan wakatu. Kalau kini wakatu sumbayang apo ko dah? Kini ko? Ndak tantu doh, udah dah. Ka masuak sarugo lo rencana e dah. Wakatu sumbayang kini deh, ah, dah. Oh, nyambo je. Wakatu sumbayang apo kini, Bapak Ibu? Isya. Sudah Isya ko sumbayang apo lai dah? Sumbayang tajuik apo? Sudah sumbayang Isya ko sumbayang subuah. Sudah subuah, zuhur. Oh, nyo udah ko biaso tahajud, ko kecek ko malam. Hebat lo itu daripado awak. Eh, sia tu, ah? Manga sumbayang tahajud lo, subuah ni udah turun tahajud tu kan diagak. La ilaha illallah. Oke dah, makasih banyak tahajud. Iyo, mah kini patang Akaik malam Sinayan. Memang ancak tahajud beko dah. Tahajud dan hajat. Sudah tu beko sambuang dengan witir. Sudah tu beko sambuang dengan subuah. Dan jangan lupo banyakan zikirnya. Kaji awak tadi, pananang jiwa, panyajuak batin, zikrullah. Dicari pitih banyak-banyak, dunsanak, lah banyak pitih awak, ndak lo sanang dah, Pak. Ambo patang, Bapak Ibu, pai ka Baiturrahmah Padang, banemui Ibu J. Ibu J tu punyo Baiturrahmah, ayah dek Bapak Zulfadli, Fadli Amran, wali kota Padang Panjang, istri dek Pak Amran, Pak Amran tu lah maningga. Ambo pai ka situ, Pak, kebetulan mambangun pondok pesantren. Ambo salamo iduik, Pak, iko baru marasokan pertolongan urang, lansuang sabanta tu masuak rekening ambo 200 juta. 200 juta ko, Pak, 200 tu tambah 06, tu 200 juta namonyo, Pak. Tarangah, iko yo bana, cek ambo ko, yo bana pitih ganti ko. 200 juta, Pak. Kecek ambo, wakatu ambo lun kana mangana kaji lai, Mamak. Kecek ambo tacengang bana ambo ka Ibu J ko, 200 juta. Kiro e 200 juta tu, Pak, mandaftar jo masuak di Baiturrahmah tu 320 juta surang. 350 surang. Surang ko sorang. Ciek-ciek urang. Urang sekolah-sekolah, bia baribu urang sekolah, Pak. Jadi, kalau surang mandaftar 320 juta, diagiahan ka ambo 200 juta, saketek bana baru, Pak. Rancana ambo ka ambo mintak sudah ko samiliar lai. Samiliar kan tigo urang tu, dah. Iyo, 300 juta surang, samiliar 320, samiliar tigo urang. Ndak banyak ge di inyo tu, ndak di awak iyo banyak. Eh, awak sajuta lah payah mancari pitih ko. Cubo lah etong kotak tadi, paling 300 dapek pitih. Sabab 2000, 2000 nampak limo masuak tadi. Wah, nampak spanduk sino tu, tabligh akbar dengan Muhammad Arif TWS Tonggo Satia. Ah, ditukar deh pitih sampai ka Lubuak Basuang manukar pitih bidarai. Tukar pitih bidarai ciek dah. Ah, tu urang ka wirik ka masajik Potalang, pitih darai ndak ado tu. Pitih bara pitih uda? Pitih 5.000. Ditukar jo pitih 1.000. Masuak lo dalam kotak 2.000. Malaikat manggeliang macam tu lah bantuak e waang. Kalau ka basadakah waang pitih ngenek ang kalua. Iyo, Pak, kalau ka surau tu jadi ka aku pitih 2.000, Pak. Pitih paling ketek tu pitih 50 aku paling kecil. Jan pitih 20 tu dah aku pitih 5.000 tu tekor malaikat. Malaikat lah manulih, malaikat lah siap-siap. Lah, jadi penenang jiwa, harta bisa, bisa. Salamo harato kito, kito pagunokan di jalan la ilaha. Pangkek bisa menenangkan jiwa lai, salamo dipagunokan fisabilillah. Kegagahan, kecantikan, kemolekan, kekuatan Anda bisa membahagiakan Anda, bisa, tapi seketika Anda pergunakan di jalan Allah. Tapi ndak lama, ndak lamo dah, Pak. Tapi kalau zikrullah, kalau mangana Allah, tapi kalau mancaliak-caliak HP jo, Pak, ndak ado carito tu dah, Pak. Jago lalok HP, ka lalok HP, ka bajalan HP, deh, oto HP caliak mulai. Ndak ado carito ka tanang ko doh, Pak. Basiang-asiang. Banyak jo, Pak, nan masuak. Apolagi main chip. Karajo maojek ang nyo main chip lo. Kan ndak sasuai sudu jo gakuangan tu doh. Maojek tu, Pak, ayah kayak tadi tu maojek Simpang Tigo, Sangkil, Simpang Tigo, Bawang, Simpang Tigo, Babaso, Simpang Tigo, ka Kotalang, gaji sahari paling tinggi 120 dapek. Tanyolah tukang ojek lah. Tu tukang ojek tu tanyo lah. Ah, chip lo nan dibali. Paja sakik, paja. Ambo ndak managah doh, dunsanak, nan ma pecandu Superwin, pecandu chip, pecandu koa. Ancak juo koa tu lai, Pak. Jaleh urang lawan awak. Barampek, ha. Teh talua je. Ha, dia minta teh talua model ko, Pak. Kocok teh talua ko. Awak main lai, lah suah tu. Tapi ambo nan ndak suai main koa ko cieknyo, Pak. Mandane jahek, Pak. Lah babi dimakan kawannya di padia itu nyo. Makan babi cek ndan taruih je. Babi dimakan suah taruih. Bakawan namo itu. Apa? Ah, ya, kadang babi gadang. Bapak, Pak pun tahu, eh. Nyo itu kajo, eh. Babi gadang lo lai, cek. Nyo urang kalau itu karajo, eh, jaleh-jaleh men nyo. Nah, babi gadang lo lai, cek. Tahu, eh, babi gadang, eh. Ado babi aluih, ado babi gadang. Ado wajik, ado suduang putiah, tali galuang, tali bulek ado nak. Tali galuang, tali merah, ali iyu, ali, eh. Pinggang, babek, wajik, sagalo, oh, jarum, ado jarum ka dah? Ah, tu dilulue tu. Ah, baa caro ko dah? Biasolah. Teh talua urang kadai ampek. Alah tibo teh talua ampek. Ah, ka main baa caro teh talua? Biaso. Ah, mukasuik biaso tu. Nan kalah mambayia nan manang. Oi, dunsanak, cubolah, nan kalah mambayia nan manang. Nan kalah, kama pai utak. Ah, namonyo dalam kapalo ko, Pak. Awak urang Minang, Pak. Urang Minang ko mandahulukan raso jo, Pak. Lah jaleh paja lah kalah, ah, tu disuruah bayia. Ah, kan ado utak awak tu, Pak. Ambo maaf, Pak, di apak galak, Pak, kalau ndak galak, ndak bataruih doh, Pak. Ambo punyo raso lo di ati mah, Pak. Kalau kareh dah tasingguang urang tu, Pak, kalau nyo galak, ndak baa gai dah, Pak. Aculah pikir-pikir bisuak, pi kok manang mambayia, tu lah logika tu, Pak. Baa kok nyo mambayia, nyo dek lai manang. Apo paja lah kalah, suruah lo mambayia. Au, tak angkoyo. Lah abih wakatu ko ndak, Bu? 9.30, Pak. Ndak baa lambek pulang ko, Pak. Ndak baa, Pak. Dek apak, dek ayo apak dakek siko ambo jauah, Pak. Ndak baa doh, Pak. Siko induak ambo lai, beko babalun ambo pai samo apak ambo, ibu, Pak. Di ma ibu siko, ko Tengku Astu. Lah, urang Bapak Ibu yang menghormati. Itu urang Minang tu, Pak. Ndak Minang tu, Pak, kalau itu. Lah, kembali ke persoalan kita. Apa itu, Tangku? Pulang bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Amalan salehan. Cubo kito hitung, Pak. Sahari samalam, kito iduik 24 jam. Jangan lupo, di ma jo iduik, baa jo kahidupan awak, tolong ingek, kullu nafsin zaiqatul, kito pasti mati. Nan kaduo, siapkan amal saleh, oleh-oleh untuak dibawo mati. Nan katigo, abihan sagalo doso. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun bapak jo mandeh, ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Baa kito basamo lai, bakamaafan awak sadonyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.